gagawin sa daan. Yan. Ito na pala nasa electric fan. Ah. Wow, may speedboat si Sansan. Ay, si daddy. Sansan. Sansan, wow. Nakagalaw siya. Sakto lang. Mm. Galing ni Sansan ah. Mm. Diyan ka lang, diyan ka lang. Nagkaroon na siya mag-balance. Oh. Diyan ka lang, Sansan. Diyan lang, baka mahulog ka ha. May langgam ba? Upo lang, upo lang. Dito mo na mababasa. Sige. Very good naman si Sansan. Sama-sama kay daddy. Tsaka kay mami. Sit ka na. Sit ka lang, sit ka lang. Sansan? Sit ka lang. Stay ka lang dyan, Sansan. Stay lang. Stay. Init ba? Let me go.